Kochani, chciałabym Wam przedstawić moich dwóch członków rodziny. Rumba 650, pieszczotliwie przez nas nazywana Mrysią, oraz 10-letnia suczka Zoja, rasy Labrador. Zojuniu, pokaż się. iRobot Rumba to cudowne urządzenie, które wyręcza mnie w pracach domowych. Podczas kiedy nie ma nas w domu, zaprogramowany robot wyjeżdża i doskonale radzi sobie z 70 metrami. A co najważniejsze, świetnie sobie radzi z sierścią naszego pupilka, który jak widać zaprzyjaźnił się z robotem i mają się dobrze. A na dowód tego, że Rumba rzeczywiście sobie fantastycznie radzi, chciałabym Wam pokazać pojemnik na brudy. Proszę bardzo. Widoczna sierść i wszelkiego rodzaju inne nieczystości, które Rumba świetnie wyłapuje. A ja mam czas na kawkę.